Nombreux sont ces jeunes filles et garçons dont leur âge varie de 12 à 15 ans. Après avoir terminé le cours moyen deuxième année, ils ont de la peine à poursuivre les études secondaires. À l'origine, ces enfants doivent parcourir des kilomètres pour atteindre le collège Houphouët-Boigny de PK 22 pour manque d'un collège de proximité. Une situation qui impacte la scolarisation de ces enfants. Vianney Caro, l'un des élèves, nous décrit leur calvaire. La plupart des enfants du village Giringu ont trop de peine. D'abord, de prise en charge scolaire. Nous parcourons des kilomètres d'ici jusqu'à PK 22 aller-retour pour étudier. Une fois à la maison, nous devons aller au champ pour porter les fagots pour avoir quelque chose pour le lendemain, ce qui favorise les abandons d'études. Je demande aux autorités compétentes de jeter un regard sur notre village. Si on peut nous construire un collège, ça nous soulagerait. Richard, un parent d'élève, souhaite la construction d'un collège de proximité pour leur faciliter la tâche. Je remercie Dieu qui vous a orientés vers nous aujourd'hui. Ici, la plupart des enfants ne fréquentent pas bien à cause du manque de collège. L'école est seulement au niveau de l'école primaire. Le collège, c'est au PK 22. Faute de moyens, les parents ne peuvent pas supporter le transport des enfants. Nous demandons aux autorités du pays de nous construire un collège de proximité dans notre localité. Souvent, quand les enfants vont à l'école, nous enregistrons plusieurs cas d'accidents, si bien que les parents ne veulent pas que leurs enfants parcourent plusieurs distances pour aller à l'école. À l'aube de la 7e République, où le chef de l'État centrafricain, professeur Faustin Archange Touadéra, promet une éducation équitable pour tous les enfants et un accès facile des enfants à l'éducation, ceci reste un défi pour les enfants du village Guéréngou. Le manque de collège dans la localité et la distance parcourue chaque jour par ces enfants seraient les causes de la déperdition des filles et les mariages forcés. À cela s'ajoute le faible revenu des parents pour supporter les études de leurs enfants. Walter Hugues Pouné Bamblé, de passage à Guéréngou pour le compte de Radio Lengo-Songo. Mingi ti amaseka koli nga na wali ti kete kodro ti Guéréngou so ngu ti ala londo na ngu 17 asi na ngu 15, na pekoni so ala hunzi mandango mbeti ti ala na daomene wala CM2, ala yeke na kpale ti gue ti manda mbeti na secondaire wala lycée. Na gonda ni, amolenge so ayeke tambula kilomètre mingi ti gue na mbege ti PK 22 na collège Houphouët-Boigny tënë ti mandango mbeti, ngbanga ti so na tere ti da mandango mbeti ti ala ti Guéréngou, collège ayeke daa pepe. Ye so amu pasa na amolenge so pepe titene ala diko mbeti na lege ni. Vianney Karou, oko ti awamandango mbeti ni, ayeke fa pasi ti ala ti laoko oko. Mingi ti amaseka tongana ti so ala baa mbi so, problème ti équipengo na e adaa. E londo ge, e gue na école na PK 22. Et fin ni e kiri, kiringo na yanga daa, il faut e gue e lingo nda, e gue e gi keke ti wâ, e fâ yaka si quand même e wara ye titene na aider e titene ndo ahon e mu lege e kiri na ni encore, e gue e manda na mbeti. Problème so asara si mingi ti e kiri na peko laa. Bon, ni laa si mbi hunda na akota zo titene quand même ala baa ndo na ndö ti kodro ti e ge. E hunda titene aga leke na e mbeni kete collège ge tongaso na tere ti a-ita ti e so titene quand même amu maboko na e, lege ti e ni ayo mingi. Ti Richard, oko ti babâ ti amolenge na kete kodro ti Guéréngou, ahunda titene akota zo ti kodro abi le na mbege ti ala si aleke na ala mbeni collège titene amu pasa na amolenge ti manda mbeti tongana atanga ti amba ti ala. Ti merci na Nzapa so si laso ala ga ala wara e so. Ge école londo ge, ayeke ti gi CM2 ge. Faut amolenge ague jusqu'à PK 22. Maximum ti amolenge ayeke école ngba ti ayongo lege. Taa babâ na moyen ape, mama na moyen ape, apaye 22 ge, Guéréngou 22, apaye 250. On a dit 250 so, zo afâ yaka, zo ayo nzanzi, lo peut mu 250 par jour ti paye na li ti molenge tene molenge ague na 22 ape. Sara si amolenge ni ague agere ngbii, découragement aga. Donc, mbi hunda titene encore aga za mbeni fondation encore na tere ni, de 6e jusqu'à 5e, ti gungo ni quand même. Mais lege ti 22 ni ayo trop. Ambeni tongaso parfois auto apika amolenge. E ti retrouver tere ti so ayo molenge na aka na tere lo aga na encore na yanga daa. Asara si mbeto ayeke mu amama. Asara si a 6e na major, asara si molenge angba ka gi CM2 ge, ngangu ya daa ape. Ti mbeni so parfois zo ni ayeke école. Na tongo nda ti fani mbasambala ti kodro sese ti Be Afrika, gbia ti kodro kota wafango-mbeti Faustin Archange Touadéra amu zendo tënë ti mandango mbeti ti amolenge, si na ya ti tënë ti lo lo fa so fade amolenge kue ayeke wara pasa ti manda mbeti si da mandango mbeti ayeke duti yamba tënë ti amolenge kue. Ye so angba lakue kpale tënë ti amolenge ti kete kodro ti Guéréngou. Na gonda ni, ala yeke na da mandango mbeti ti collège nduru na ala pepe. Ye so amu pasa na amolenge so pepe titene ala manda mbeti ague yongoro, si mingi ti amaseka wali ni ayeke ke école, si amingi ni ayeke gue gue na da ti koli hio na maseka ti ala. Nga na gondani ayeke kpale ti mosoro so atia asewa titene amu maboko na amolenge so titene ala kpengba na lege ti mandango mbeti. Walter Hugues Pune Bomble na kiringo ni na mbeni tambula ti kusala na mbege ti kete kodro ti Guéringo ndali ti dafonono lengo songo.